Тохсунньу 30 күнүгэр Бүлүү улууһугар Кыл сиэл абылаҥа төрдүс улуустааҕы аһаҕас быыстапка күрэх сабыллыыта буолан ааста. Саха норуота былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин, сиэрин-туомун, тылын-өһүн, төрүт иһин, уһанар үтүө үгэстэрин көлүөнэттэн көлүөнэҕэ иҥэрэн кэлбит ураты омук буолабыт. Улууспут араас нэһилиэктэриттэн кыттыыны ыла кэлбит норуот маастардара сүрүн этиниилэринэн күн бүгүн биһиги сыалбыт, өбүгэлэрбит харыстаан илдьэ кэлбит бары сыаннастарын, үтүө үгэстэрин, духовнай культурабытын сахабыт норуотун улахан нэһилиэстибэтин ыччат дьоммутугар иҥэрэн, чөл хаалларар ытык иэстээхпит дэһэн резолюция ылынан баһылыктарга киллэрэргэ быһаарыннылар. Бүлүүбүт сирэ тимир, мас уустарынан, истинниктэринэн, олоҥхоһуттарынан, тойуксуттарынан уонна хомусчуттарынан биллэр. Күн бүгүн Бүлүү улууһугар 12 Саха Республикатын норуотун маастардара, 13 Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастардара, 10 Бүлүү улууһун норуотун маастардара үрдүк таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бу быыстапканы иилээн-саҕалаан Бүлүү улууһун олохтоох общественнай тэрилтэ председателэ Виктория Леонтьева ыытта. Тэрээһин төгүрүк остуолтан саҕалаан торжественнай сабыллыытыгар ытык-мааны ыалдьыттар тыл этэн түмүктээтилэр. Бүлүү улууһун баһылыгын социальнай политикаҕа солбуйааччы Александр Прокопьев уонна Бүлүү куоратын баһылыгын солбуйааччы Николай Иванов бэрт ис хоһоонноох тэрээһин буолан ааспытын бэлиэтээтилэр, туоһу суруктар туттардылар.